Oh. Attention, central assembly line activated. Let's go. Central. Safety update. The munitions plant has successfully gone. Zero. Das kennt man die schon, oder? Alle Freunde. Days without an accident. Eine Überraschung. Ja, und? Schaut einer? Er traut sich nicht. Pass auf, Kimi. Okay, Burm. Was hockt denn da? Möcht er was drucken? Nein. All personnel, assembly line is at full capacity. Please do your part to keep productivity high. Weiter drucken? Nein. Oder doch? Scheiße, möcht ich da oben? Wahrscheinlich, oder schon? Pass auf. You're at the central assembly lines. Keep Vorsicht! moving. You're close to the plant's core. Moment. Increased agility required. Schnell mal erholen, gell? Geht dazu. Was habt's denn? Overheat source detected. Pass auf, wo ich da durch? Ich komme. Ja, Burm, eine heiße Angelegenheit. Attention. Moment, jetzt komm ich. Munitions plant is a dangerous place. Exercise caution around all conveyor belts and assembly lines. Ja, das ist wieder einer. Ab damit. Komm ich da um? Nein. Ja, da möcht er viere. Pass auf, da muss ich auch noch durch. Am besten noch ein Stück, gell? Moment. Jetzt aber. Durch die Mitte. Und dann gehen wir halt. Wo gehen wir noch? Noch. Also. Ein Elevator. So, den finde ich auch noch. Das war alles. All personnel, the Krone Magistrate requires that all trade secrets be kept confidential. Any personnel discussing munitions technology will be viewed as enemies of the Magistrate. Sind sie? Noch nicht. Schon, oder wie? Need support. Maintain visual on target. Okay, zusammenreißen. Ja, ganz gut. Brauche ich Granaten. Okay, Burm, Full House. Immer wieder Bleispritzen. Restricted area. Ja. Ja, wo ist er denn, der Rippe? On the ground. Oh, Tomat. All personnel. The munitions plant is off limits to all off-duty employees. When your shift is over, exit the facility immediately. Pass auf, da kommt noch einer. Are you authorized? Ja, gut, einmal. Gut, verlaufen. Bueno, ura. Oh, unten rumgaut. Ja. Ab damit. War en Freiflug. All personnel, assembly line is at full capacity. Please do your part to keep productivity high. Ja, un wo san se? Do san se. Taking casualties! Open fire! Okay, Burm, Geschenk des Hauses. Un zwar total unverbindlich. Ich glaab, die reißen uns ab. Ja, do flackern se umeinander, Burm. Wo is er? Do, ey. Was hammer do hinten? Attention. The munitions plant is a dangerous place. Exercise caution around all conveyor belts and assembly lines. Aber der hat gleich hinter sich. Oh. Pass auf, der erschte is gflungen. Wo is der zwoate? A Radl. So, Moment. Und abwärts. Hear that? Kaa Panik, bin grad ich. Ja. Oh, do kommen se. Contact! All personnel, the Krone Magistrate requires that all trade secrets be kept confidential. Any personnel discussing munitions technology will be viewed as enemies of the Magistrate. So, mal das, hoppla. Do is er gflungen. Ja, Kumpel, zeig mer mal deine Haxen. Ja, das war die Kniescheibe. Ach so, Munition. Engaging hostile. Okay. Scheiße. Hat er mich erschlagen? Ja, was? Deckung. Send reinforcements. All personnel, the munitions plant is off limits to all off-duty employees. When your shift is over, exit the facility immediately. Pass auf, der Radar zeigt do mich. Ja, wahrscheinlich möcht er irgendwo do uff, ha? Kann des sei? Do is wieder wer. Drop your Ja, Kollegen, ich hab do eindeutig verlaufen. Ja, so, mehr muss des sei. Do schau hin, alles vollgespült. Oh, Leute, hol ich runter. All personnel, assembly line is at full capacity. Please do your part to keep productivity high. Der da, er brennt. Scheiße, da unten hab ich gespeichert. personnel. The munitions plant is off limits to all off-duty employees. When your shift is over, Ja, da hab ich uff alle Sau widder net gspeichert, gell? Wie immer halt. Taking fire! There you are! Was wollt ihr um? Ja, Hausmeister, Healing. Da hab ich die Schnauze voll. Okay, Bub, da muss ich schnell sei. Am besten in der Bullet Time. Er liegt schon mal. Ja, sag mal, da fliegen's. Schnauze, Mann, die kenn ich. All personnel, assembly line is at full capacity. Please do your part to keep productivity high. Ah, da drüben. Oh. Die Mann waren die Eier. Etwas Muni, die ich nicht brauch. Aether heat source detected. Herr Kapitän, ab damit. Ja, die Frage. Möcht ich da durch? Wahrscheinlich, oder? Ich mein, e Alternative gibt's nicht. Ja gut, hilft nix. Ab durch die Flammen. Attention. The munitions plant is a dangerous place. Exercise caution around all conveyor belts and assembly lines. Und gleich nochmal. Ja, da unten eine oder da eine? Aha. Ja gut, unten eine. I copy. Your intel includes the factory's Ja, was haben wir da? It has a massive structural weakness that Crone's ignored for years. We're uploading that intel now. Okay, according to these charts, outdated power cells. See, the core Moment, Zeit erhalten. Dann komm ich durch. melt down if they had to flush even a third of the cell coolant. Oh, da flitzen's. So naturally, you're gonna flush it all. Send reinforcement. Schnauze! Diskutieren tun wir nicht. Put the gun down! Ah! I got him! Ja. Ja, ich kann wieder Granaten vertragen, gell? Für meine Knarre. Jetzt möcht er, wo möcht er denn hin? Da is zu. Also, da rauf. Intruder! Ja, so, man glaubt das auch. Wieder eine Begrüßung. Scheiße. Der hat mich umgekniet. Ich muss schon sagen, das Empfangskomitee lässt zu wünschen übrig. Eine Frechheit. Etwas, da links. Pass auf, ein Knopf, oder? Cargo Dolly 2 active. Aha. Der fahrt do um. Cargo Dolly 2 returning. Und er fahrt wieder zurück. Ja, was passiert denn do? Cargo Dolly 1 active. Ach, do kommt noch einer. Ja, der muss um, ich muss do um. Cargo Dolly 1 returning. Sag das. Da muss man e Brück bauen. Cargo Dolly 2 active. Cargo Dolly 1 active. Ja, Buam, antreten. Ja gut, halb so tragisch, gell? Cargo Dolly 2 returning. Cargo Dolly 1 returning. Reaktorraum. Pass auf, was haben wir da? Da is zu. Ja, was haben wir da? Da komm ich nicht rein. Und da kommen die Boxen raus. Ja, pass auf, da müsst im Grunde, ja, mit der Zeit spielen, gell? Und zwar rückwärts. Pass auf. Hinauf mit mir. Wo wieder aussehen? Hausmeister! Hinlegen. Die Schlafwache sagt. Was haben sie denn da schon? Reagenzglasl. Da züchten sie die Deppen. Ja, Ladies, ich bin's. Jetzt ruhig vorbeischauen. Da schon her, da bauen sie zusammen. Was sagt er? Ja, da drüben. Ich kann nicht, oder wie? Also, einen haben wir noch. Wo? Wo ist er? Ja, pass auf, eine andere Knarre. Ja, was haben wir da? Maschinenpistolen, geil. Hellfire heißt die. Ja, wie schaut's denn aus? Muss ich da um? Nicht gut, oder? Da sind wir total verkehrt dran.